Объединенные Арабские Эмираты отмечали 52 года со дня образования государства. فحديثا احتفلت الامارات بذكرى 52 عاما منذ اقامه ويعني اتحاد. Я хочу вас поздравить с этим и хочу вспомнить, что Советский Союз был одним из первых, кто признал независимое самостоятельное суверенное государство. فأريد أن أهنئكم بهذا العيد الكريم وأذكر بأن الاتحاد السوفيتي آنذاك كان من بين الدول الأولى التي اعترفت بالدولة الإماراتية ذات السيادة. Сегодня наши отношения, благодаря вашей позиции, вышли на беспрецедентно высокий уровень. وبفضل موقفكم الخاص فإن علاقات الروسية الإماراتية وصلت إلى مستوى عالي ومتطور جدا. И мы с вами в постоянном контакте, наши коллеги постоянно работают друг с другом. فنحن دائما على الاتصال وأصدقائنا وشركائنا يعملون بشكل جيد.